ketika Sayyidatuna Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha ditanya oleh sahabat, bagaimana akhlak suamimu? Beliau menjawab, alasta qara'atal Qur'an? Bukankah kamu sudah baca Quran? Fa inna khuluqa nabiyyikal Qur'an. Akhlak nabimu itu Al-Quran itu sendiri. Setiap ada perintah di dalam Al-Quran, beliaulah yang pertama melaksanakannya. Setiap ada larangan, beliaulah yang pertama meninggalkannya. Setiap ada akhlak mulia dikatakan di dalam Al-Quran, beliaulah yang pertama melakukannya. Bagaimana ketika Al-Quran menyebutkan tentang rahmah, tentang kasih sayang, fahuwa arhamun nasi bin nas. Beliau adalah manusia yang paling sayang kepada manusia lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Manna alaina bibi'asati sayyidil mursalin fa'aqama fil alamina sarhal fadail wa atammal makarima wasyama'il. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah sallallahu wa sallam wa baraka alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Faya ikhwatal iman, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla. Qala jalla fi'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Hadirin jamaah salat Jumat Masjid Jami' Nur Al-Ghazi rahimakumullah, berteman dengan orang baik insya Allah membawa kita pada kebaikan, dan berteman dengan orang yang buruk bisa membawa kita pada keburukan. Pesan Allah di dalam Al-Quran bagaimana agar ketakwaan kita senantiasa terjaga atau bahkan meningkat. Kunu ma'as shadiqin. Kita diperintahkan untuk berkumpul dan bergaul dengan orang-orang yang shadiq, orang-orang yang tulus keimanannya, orang-orang saleh, agar keimanan yang sudah ada, ketakwaan yang kita punya terus terpelihara atau bahkan semakin meningkat. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini 12 Rabiul Awwal adalah hari yang paling bersejarah bagi kita semua. Bagaimana tidak, lebih dari 2000 tahun yang lalu
Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat yang terbesar bagi umat manusia. Yang Allah katakan itu sebagai nikmat yang luar biasa, karunia yang sangat agung. Allah sendiri yang bilang, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim. Sungguh Allah memberikan nikmat yang luar biasa kepada kita dengan diutusnya seorang rasul ya untuk kita semua. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah Muhammad Rasulullah, manusia terbaik sepanjang masa. Tiada di antara kita yang dapat menandingi keistimewaan beliau. Beliau berasal dari kabilah yang paling mulia, keluarga yang paling mulia, keturunan yang paling mulia. Min aslabin thayyibah ila arhamin thahirah. Dari lelaki-lelaki mulia ke rahim wanita-wanita suci. Tidak ada leluhurnya yang melakukan perbuatan tercela atau perzinahan. Betul-betul terjaga. Ayah beliau Abdullah, kakek beliau Abdul Muttalib, ibunda beliau Aminah binti Wahab. Orang-orang ini adalah keturunan orang-orang mulia. Nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berujung kepada Nabiullah Ismail ibn Ibrahim alaihi assalam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digambarkan oleh para sahabat sebagai sosok manusia sempurna, baik fisik maupun akhlak, khilqiyan atau khuluqiyan. Bagaimana sahabat Hasan bin Thabit bersyair, wa ahsana minka lam tara qattu aini wa ajmala minka lam talidin nisa, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Gambaran yang diberikan oleh sahabat Hasan bin Thabit mengatakan, mataku tidak pernah melihat orang yang terbaik dibanding dirimu. Tiada orang yang dilahirkan oleh perempuan yang paling indah selain dirimu. Engkau tercipta tanpa ada cacat sedikit pun, seakan-akan engkau tercipta sekehendak hatimu. Dari sisi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Bagaimana Allah sendiri yang menyematkan pangkat tertinggi, wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau sungguh berada di atas akhlak yang sangat agung. Makanya ketika Sayyidatuna Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha ditanya oleh sahabat, bagaimana akhlak suamimu? Beliau menjawab, alasta qara'atal Qur'an? Bukankah kamu sudah baca Quran? Ya. Fa inna khuluqa nabiyyikal Qur'an. Ya. Akhlak nabimu itu Al-Qur'an itu sendiri. Setiap ada perintah di dalam Al-Qur'an, beliaulah yang pertama melaksanakannya. Setiap ada larangan, beliaulah yang pertama meninggalkannya. Setiap ada akhlak mulia dikatakan di dalam Al-Quran, beliaulah yang pertama melakukannya. Bagaimana ketika Al-Quran menyebutkan tentang rahmah, tentang kasih sayang, fahuwa arhamun nasi bin nas, beliau adalah manusia yang paling sayang kepada manusia lainnya. Bahkan kepada non muslim, orang kafir, orang Yahudi yang setiap hari menghina beliau, beliaulah justru yang memberi makan, yang menyuapi orang Yahudi tua tersebut. Bagaimana dengan interaksi dan perhatian kepada keluarga? Kata beliau, khiyarukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Yang terbaik di antara kalian adalah yang paling baik kepada keluarganya, dan aku adalah orang yang paling baik kepada keluarga. Sahabat Anas radhiyallahu anhu yang mengabdi kurang lebih 10 tahun tinggal bersama beliau menceritakan, ma ra'aitu ahadan arhama bil iyal min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah aku melihat ada orang yang paling sayang kepada keluarganya, kepada anaknya dibanding Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam bidang sosial, beliau tidak hanya jago mengajarkan orang lain untuk bersedekah, berbagi, namun beliaulah yang pertama mengajarkan yu'ti ata'an man la yakhshal faqr. Beliau itu kalau memberi seperti halnya orang yang tidak takut miskin, yang ada selalu dikasih. Beliau tidak pernah ketika diminta menjawab tidak. Selama ada selalu diberi. Makanya kana ajwadan nas, beliau adalah manusia yang paling dermawan. Itu sebagian dari akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Momen bulan Rabiul Awal, bulan Maulid ini sepatutnya mengajarkan kepada kita, mengingatkan kepada kita agar senantiasa mempelajari, membaca tentang biografi Nabi kita, agar bisa kita teladani, kita contoh cara hidupnya, kita ajarkan anak-anak kita tentang sosok nabinya. Jangan sampai anak kita lebih kenal artis dibanding nabinya, agar kecintaan kita bertambah kepada Rasulullah SAW, dan akhirnya kita bisa diajak oleh beliau untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana pernah ditanyakan kepada Rasulullah oleh seorang Badui, orang tersebut menanyakan, ya Rasulullah, mata sa'ah, kapan kiamat? Rasulullah malah menjawab, mada adatta laha, apa yang telah kamu siapkan?
Orang itu menjawab, ma adattu laha min kasrati sholatin wala siyamin wala zakatin ila akhirih. Saya tidak menyiapkan dengan banyak sholat, banyak puasa, banyak sedekah dan lain sebagainya. Ya. Walakinni uhibbullaha wa rasulah. Tapi saya cinta Allah dan Rasulnya. Atau walakinni uhibbuka ya Rasulullah. Tapi aku cinta kepadamu wahai Rasulullah. Apa jawaban Rasulullah? Anta ma'aman ahbabta. Engkau akan bersama dengan orang yang engkau cintai. Mudah-mudahan dengan cinta kita kepada Rasulullah, Allah mengumpulkan kita nanti bersama beliau di surganya. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh wa safiyyuhu min khalqihi wa habib. Ballagha ar-risalata wa adda al-amanah wa nasaha lil ummati hatta ataahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'a hadiyahu ila yaumiddin. Wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi 'azza wa jalla. Qala ta'ala, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه حيث قال في محكم تنزيله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله.